Иахьа еиԥшҵәҟьа амш ыҟан август 14 ахәаша аҽны. Асааҭ 11 ирхысхьан аибашьра ишалагаз анеилаҳкаа. Ақырҭқәа ирҿагылеит агәымшәақәа, имаҷҩым аиааира амш изаԥымлаз. Дара ранацәа роуп шьыжьнаҵы рыхшареи рҩызцәеи рызқәа ҭыԥ ахьыҟалаз Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк ахь инеиуаз, агәалашәара амш азгәаҭара иалагаанӡа ҭынч маӡала еицәажәарц азы, ахьаа ӷәӷәа аазгаз аибашьра амшынҵа даҽазныкгьы ианыԥшыларц. 25 шықәса раԥхьа Қырҭтәыла Аҳәынҭсовет ар еибашьрала Аԥсны иақәлеит. 1992 шықәса август 14 ашьыбжьышьҭахь Қарҭаа рырхәҭақәа Аҟәа иалалахьан. Агәалашәара ыҟанаҵы аиааира аԥсра ақәларан иҟаӡам. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи, аԥыза-министр Беслан Барцыци, иҭахаз ранацәеи, аибашьра аветеранцәеи ауаажәлари ашәҭқәа шьҭаҵаны ихырхәеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Иԥшьоу ари аҭыԥ ахь иааиуа зегьы аибашьра ирзыннажьит хьаак, хьаак. Џьоукы ажәыларақәа еиҿыркаауан, егьырҭ дара ирылахәын, ахәцәа ҿарҳәон, аибашьцәа акрырҿарҵон. Зегь ргәалашәараҿы иаанхоит август 14, 1992 шықәса. Сара Аҟәа сшааз аибашьра иалагеит. Шьыбжьон исаҳаит, асааҭ 12 шоуа исаҳаит, сашьагьы саргьы ҳаицын. Авертолиот хын, ахысра иаҿын, ус ҳгәы иаанагон, ҳара ҳвертолиот ауп. Ҳгәгьы ахәон, авертолиотгьы аархәазаап ҳа ҳтәқәа ҳәа. Аха аибашьра иалагазаап, ҳамаҳә дхалеит, иҳаиҳәеит, аибашьра иалагеит ҳәа. Бамбора ҳцан абџьарқәа ҳауит, уантәи ҳақәган арахь ҳааргеит Ацҳа ҟаԥшьахь. Ҳара Ҭырқәтәыла ҳаан усҟан, ԥсшьара ҳәа. Иара Инегьөл аизарак аан, арантә инеиз ҳашьцәа хәыҷқәа убра концертк мҩаԥыргаран иаан, убра ҳахьааз ауп иахьҳаҳаз. Нас иаразнак ажәлар ираҳаит, еизеит. Ҳара иаразнак арахь аара ҳазхәыцуа ҳалагеит. Нас авиза змақәаз ҳтәы мариан, измамыз рзы иаразнак авиза ҳгеит. Амза 25 рзы абра ҳааит 33-ҩык, Гәдоуҭа ҳаӡхыҵит. Аибашьра ианалагаз, амза 13 рзыҳәан, Ҭемыр Чагәаа, нас, хҩык аҷкәынцәа ицны аҩны сасҟын иааит, АКШМ ҳәа изышьҭоу, убри ала машьынала иааит, ҩыџьа Гәдоуҭа аҷкәынцәа, Даур Ашьхацааи Даур Багателиа, Ҭенгиз Бганба. Аҩны сасҟы хәыҷык иԥхьакырҭан, убра абџьаԥҳаны ҳаман, Тҟәарчал абри агранатқәа убырҭ ҟаҵаны, шьхеиԥш исгәалашәоит, аџьаԥҳаны ҳаман 1300 патрона. Нас иҵегьы абџьарқәа ҳаман, нас напыла иҟаҵаз егьырҭ анурсқәа, нас абри аҩны сасҟан иҵәахны иҟан. Адырҩаҽны ашьыжь, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ақырҭқәа дәықәлеит. Егьа аамҭа царгьы, абиԥарақәа рҽырԥсахыргьы, август 14 аанхоит агәалашәара иамшны, аиааира ду иахыҵхырҭаны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гәагәыхьиа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.